Et sti schonn eng Partie Gebaier vun der Uni Lëtzebuerg um Belval. Haut gëtt den éischte Steen fir d'Bibliothéik vun der Uni geluecht. De 24 Mee gouf den éischte Steen vun der neier Bibliothéik vun der Uni Lëtzebuerg um Belval geluet. D'Minister Martine Hansen an de Claude Wiseler hunn zesumme mam Architekt François Valentiny d'Händschen ugedoen an déi éischt Zille geluet. D'Greta huet de Minister Wiseler nach eemol gefrot, firwat d'Uni Lëtzebuerg grad op de Belval kënnt. Well ech mengen, déi Zäit, wéi mer de Site erausgesicht hunn, do war eng grouss Diskussioun, Stad Lëtzebuerg op där enger Säit, hei Belval op där aner Säit. An d'Décisioun ass sengerzäit geholl ginn, fir op Belval ze kommen, well hei e grousse Friche industrielle waren a well et sënnvoll sollt eng Entwécklung hei op de Site kommen. An do ass gesot ginn, Mee wa mer schonn eng Uni heihinner bréngen, dann ass dat eng formidabel Geleegenheet, fir ronderëm déi Uni e ganzt Liewe vu Recherche, vun industrieller Implantatioun, vun Entreprisen hei unzefänken. An dat, mengen ech, war den Haaptgrond, firwat eppes esou wéi d'Uni heihinner komm ass. Wat ass fir Iech den gréissten Défi fir d'Uni Lëtzebuerg? Fir d'Uni Lëtzebuerg elo kuerzfristeg oder langfristeg? Ech géif emol soen, kuerzfristeg gesinn ech elo emol fir mech een Zil, datt mer wierklech mat Zäit plënneren an heihinner kommen. Langfristeg fir d'Uni selwer ass fir mech e groussen Defi, datt mer déi eenzel Departementer, déi mer hunn, datt mer déi ausbauen an datt d'Zesummenaarbecht zu Recherche nach intensivéiert gëtt, datt mer wierklech do een Netzwerk kréien, Uni, Recherche, mam Zil op Emploi. Wéini kënnen déi éischt Studenten heihinner kommen? Et ass a sech geplangt, datt mer kënnen an der Rentrée 2014 d'Gebaier fäerdeg maachen, en Deel vun de Gebaier zur Verfügung stellen fir d'Uni an dann ass et un der Uni ze ze decidéieren, wini se wat fir eng Sektiounen Studenten heihinner bréngt. Mee mir probéieren 2014 dat Ugebot un deene Gebailechkeeten kënnen ze maachen. Wéi erfollegräich de Site Belval ass, wollt d'Greta och wëssen. An den Site Belval ass net sou ganz erfollegräich. Hofft der dass et besser gëtt wann d'Uni bis op ass? Ech sinn net ganz d'accord mat der Ausso, datt de Site Belval net ganz erfollegräich elo ass. En ass nach net do, wou mer en gär hätten, well et ganz einfach nach eng Rei Saachen net fäerdeg sinn. Mee ech fannen awer, datt um Site schonn eng ganz Rei Liewen ass. Mir hunn eng ganz Rei Geschäfter hei, mir hunn eng ganz Rei Entreprisen, Büroen hei, mir hunn eng Schoul hei, déi, déi fonctionnéiert. Dat gëtt schonn eng Rei Liewen. Dat geet awer net duer. Mee ech sinn awer ganz sécher, wann hei déi Dausenden Studenten, déi Honnerten Enseignanten à partir vum nächste Joer wäerten heihinner kommen, dann ass dat natierlech e ganzt anert Liewen a mat deem Liewen eng ganz aner Attraktivitéit fir de Site. Ech sinn iwwerzeegt, datt deen hei Site eng enorm Zukunftsperspektiv huet. Also wouranner besteet d'Attraktivitéit vun der Uni Lëtzebuerg par rapport zu aner Unien? Bah, ech mengen, mär kucken elo mol éischtens fir d'Uni attraktiv ze maachen, nit nëmme fir d'Lëtzebuerger, mee och fir Auslänner. An dann ass se attraktiv einfach duerch d'Qualitéit vun deem, wat enseignéiert gëtt, duerch d'Qualitéit dovunner, datt mer wierklech Uni a Recherche beieneen hunn. Dat fënnt een nit bei all Uni. Also déi Méiglechkeet hu mer. An ech giff soen, dat mécht d'Uni wierklech fir eis Studenten hei zu Lëtzebuerg och attraktiv. Op där anerer Säit wëll ech awer och soen, datt den eis Studenten trotzdeem nach ëmmer kënnen an d'Ausland goen. Et ass fir eist Land do nach ëmmer wichteg, wann d'Studenten Erfahrungen aus anere Länner, vun aneren Unie matbréngen. An wéi steet et hei mat den Studentewunnengen? Jo, ech mengen, d'Studentewunnenge ginn um Site respektiv iwwerall a Gemenge gemaach, gi jo och ganz kräfteg vum Stat gebaut oder ënnerstëtzt. An et ass esou eng Uni wéi dat hei, wou jo enorm vill och Net-Résidenten, net-Lëtzebuerger Studenten oder Studenten, déi net zu Lëtzebuerg gewunnt hunn, heihinner kommen, ass et natierlech wichteg, datt mer esou eng Offer kënnen maachen, well dat dréit ganz einfach zum Liewe vun der Uni bei. Hätte mer dat net a géinge mer dat Ugebot net ginn, mengen ech, kënnt déi Uni net déi Studentenzuel hunn, déi se haut schonn huet, respektiv se an den nächste Jore wëllt hunn. Waarde mer also of, ob d'Uni dann och mat Zäiten d'Schüler um neie Site Belval accueilléiere kann. Firwat ass d'Unisbibliothéik an d'Möllerei integréiert ginn? Mee et ass einfach do d'symbolesche Wäert. D'Möllerei bleift bestouen, dat ass jo een Deel vum Site hei Belval, dat ass d'Stolindustrie, dat ass Geschicht, dat bleift erhalen. Gesitt jo och d'Héichuewen sinn, stinn nach do, zwee, deen drëtten nit, do steet d'Fundament nach do, dat bleift och erhalen. Dat ass u sech, mengen ech, immens wichteg hei fir de Site, fir ze beweisen, datt mer wierklech hei op engem Stolsite sinn. An wann ech elo e bëssen symbolesche Wäert kucken, da soen ech, fréier ass Coke a Minett gemëscht ginn, a lo mësche mer hei neit Wëssen an de Kapp an da kucke mer, datt eppes ganz Produktives do erauskënnt.